Neutralité d'un atome. Alors, c'est quoi l'électroneutralité d'un atome? أستاذ عندي كستيون. مين؟ أنا محمد رعد. Oui, Mohamed. أستاذ بس قلنا إنه neutralité de l'atome. بنقول seulement l'atome إنه nombre de protons est égal nombre d'électrons est égal Z أو بنقولها كلها. Il faut dire l'atome est électriquement neutre. Cette phrase indique l'électroneutralité de l'atome. هذه عبارة عن relation, عن égalité qu'on peut utiliser pour trouver le nombre de particules dans l'atome. Oui. On va voir ça pendant les applications. On va faire des applications sur ce qu'on a expliqué, Mohamed. أستاذ شو اللي بدي أكتبه عشان بس شوف الفيديو؟ هيدي بدك تكتبيها. عندنا هيدي النيمرو اتوميك وعندنا l'électroneutralité de l'atome. Alors, électroneutralité de l'atome, c'est-à-dire Malak Shaito, Malak Shaito. Ok. Alors, l'électroneutralité de l'atome, c'est-à-dire que l'atome ne possède pas une charge électrique. Monsieur, l'atome, à l'intérieur de l'atome, il y a des particules positives, il y a des particules négatives. Alors, pour l'atome, pour que l'atome soit neutre, il faut toujours que le nombre de particules positives égale au nombre de particules négatives. Les particules positives sont les protons, les particules négatives sont les électrons. Et par la suite, on peut arriver à écrire cette relation. L'atome est électriquement neutre, nombre de protons est égal nombre d'électrons est égal à Z. أستاذ Non. وين نكتبه له؟ بس هاي بدي أكتبها يا أستاذ. نعم أستاذ. Sur le cahier de chimie. أوكي. أستاذ بدي أكتبهم كلهم؟ Oui. استاذ هلا رفقاتكم صاروا كاتبينه على الكاييه دو شيمي تتركوا لهم مجال. Maintenant, on va continuer l'explication. On ne peut pas perdre plus de temps. Le nombre de masse. C'est quoi le nombre de masse? Le nombre de masse, c'est le nombre de particules qui possèdent une masse. C'est-à-dire, c'est le nombre de particules qui se trouvent dans le noyau. Quelles sont les particules qui se trouvent dans le noyau? Proton et neutre. Proton et Neutron. Électron. Neutron. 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 Fatima Abou Khalil. Oui. Quelles sont les particules qui se trouvent dans le noyau? Proton et neutron. Très bien. Donc, ce sont les protons et les neutrons. Alors, le nombre de masse, c'est symbolisé par A majuscule, est égal au nombre de particules qui se trouvent dans le noyau, c'est-à-dire c'est la somme de nombre de protons et de neutrons. Donc, symbolisé par A, le nombre de masse d'un atome, d'un élément,
est la somme du nombre de protons et celui de neutrons contenus dans son noyau. C'est par définition. ملاك شعيتو معنا؟ ملاك؟ استاذ اذا انت معنا اطلعي انت وحسام من اباري واحد لانه شكله الكونكسيون فيها مشكله عندكم. اوكي كرمال ما يضعف الكونكسيون اكثر. انا ما حفوت احسان هلا، بيمشي الحال انت وياه من اباري واحد؟ وي خلاص بيمشي الحال، مش حدخله لاحسان. اوكي استاذ. طيب فاذا le nombre de masse A هو بس terme نحن سميناه nombre de masse هو égal à la somme des particules qui se trouvent dans le noyau. مين les particules dans le noyau? Ce sont les protons et les neutrons. Donc le nombre de masse A égale nombre de protons plus nombre de neutrons. فيها شيء هيدي استاذ؟ نو أستاذ. سهل. ما عملنا شيء، بس اعطينا ديفينيسيون لشيء اسمه nombre. يا استاذ. وي احمد. استاذ بس فيك ترجع شوي للصوره اللي ورا؟ انتبه. بس بدي اعمل سكرين شوت. Ahmad, oui, on va écrire ça, mais attends. Mais le nombre de protons, ça est égal à quoi? Égal à Le nombre de neutrons. Le nombre de protons est égal au numéro atomique Z. Le nombre de neutrons, c'est symbolisé par un majuscule. Regardez ici. Donc, on peut remplacer cette égalité, le nombre de masse, nombre de protons plus nombre de neutrons, par A égale Z plus N. Z هي محل النمبر de protons والN هي السمبول للنمبر de neutrons. Ça va? ما فهمتش آخر واحد. Mais le nombre de protons est égal à Z plus E1. Monsieur, on a défini ça la dernière fois. On a dit la dernière fois que le nombre de protons égal à Z. Ça va? ما نكتبه اللي هو ما فهمتش. استاذ اللي عنده سؤال يعمل ريز هاند لحتى اقدر اعرف مين بده يسال. ومحمد فواز استاذ ايه حنكتبهم له. mais attends un peu. علي مسلماني. وي استاذ بس فيك ترجع شوي للصوره اللي ورا هذه النمبر لاتوم الكتريك مونتر. بس بدي اعمل سكرين شوت استاذ عشان معايا. يلا استاذ دبش توا. وي ميرسي خلص. اوكي. استاذ qui n'a pas compris c'est quoi le nombre de masse? C'est clair? Moi, j'ai pas compris. Moi, j'ai pas compris. La dernière. Mais le nombre de protons est égal à Z et N. اوكي بس بدي اعرف مين. ما عم يبين عندي. محمد رعد. محمد رعد. اوكي. استاذ on a défini le nombre de masse. Regardez, يلا امشي معي مع البيك. Regardez maintenant. Alors, ici, qu'est-ce qu'on a dit? Le nombre de masse A, c'est égal au nombre de protons plus nombre de neutrons. C'est clair? Oui. استاذ يعني مجموع البروتون والنيوترون بيعملوا الماس الA
بيعطونا شيء اسمه nombre de masse. يعني c'est le nombre de particules qui possèdent une masse. مش الماس لهالبارتيكول، le nombre عددهم لهالبارتيكول. مين البارتيكول يلي عندهم ماس؟ هن البارتيكول يلي موجودين بالنويو. Quelles sont les particules qui se trouvent dans le noyau? On a le proton et le neutron. Alors, le nombre de masses, c'est égal au nombre de protons plus nombre de neutrons. بس Maintenant, أستاذ oui. مش لازم نكتب mais le nombre de protons plus le neutron est égal Z. Non, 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 non. Le Z, c'est le numéro atomique, ya Mohamed. Par définition, le numéro atomique égale au nombre de protons seulement. Et regardez, عملت لها encadrement أنا هون. Le nombre de protons égale Z. يعني محل هيدي النمبر دو بروتون هون شو صار فينا نحط؟ Z. والنمبر دو نيوترون السمبول اللي إلى ان. اوكي. Alors شو صارت الريلاسيون للA؟ A égale Z plus ان. الزد هي ذات النمبر دو بروتون والان هي النمبر دو نيوترون. Ça va maintenant? Oui. Yalla, vous pouvez Oui. écrire. Moi, j'ai écrit. Oui, Malak. لا لا أنا يا أستاذ بدي أسألك أنا لأنه بعدني ما كتبتش هوليك لهيدا بأسرش إذا عملت لهم هلا سكرين شوت واليوم وبس تخلص الحصص اليوم العصر بكتبون. اوكي المهم نكتبهم استاذ اليوم. طبعا ما يني حبلش فيهم. اوكي استاذ. Yalla, écrivez rapidement. Ça va? Oui. Oui. خلصنا نحن استاذ.
مش الحال يا أستاذ. اوكي، بعد في حدا عم بيكتب؟ مش الحال. بعدين ليه يا أستاذ الناس؟ ومحمد شو قلت حبيبي؟ خلصنا؟ OK. Alors, le nombre de masse est défini comme étant le nombre de nucléons. أستاذ بعدين لي بس كم كلمتين ورا. يلا. Monsieur, en même temps, وين الورقة والقلم؟ ce qu'on appelle le nombre de masse, هو ذاته أستاذ نفس الديفينيشن فيه le nombre de nucléons. Nucléons ماشي الحال معناتها أستاذ. هن الparticules qui se trouvent dans le noyau. مين الparticules qui se trouvent dans le noyau? Ce sont les neutrons. والنيوترون. فإذا النمبر de nucléons هي ذات النمبر de masse. Alors, le nombre de nucléons هو ذات النمبر de masse. Le nucléon est toute particule qui existe dans le noyau. يعني c'est le proton ou neutron. يلا écrire cette remarque. بس شو يعني N point B؟ N B يعني c'est remarque. Note bien. هلا بدي احكي للاستاذ اليوم انا حدا يقول له انا حدا يقول له اليوم انا بدي استفسر منه شو عم يعملوا بالضبط. هنا انتوا انت بس انا عم بدفع لك مصاري لحتى تطلع بس بمناظرهم تتسمع مش تكمل شو عم تكتب. افتحي بديش تكتبي اسمك افتحي ولحق معنا لحق. Ça va, monsieur? Vous écrivez? وي وي عم بكتب. أستاذ عم بيلي سطر. يلا يوسف حبيبي يلا ça va. أستاذي هذا الحفظ صح؟ هلا مثلا ما في داعي احفظ انا النومبر دو نوكليون شو كديفينيسيون. Il faut comprendre monsieur انه le nombre de nucléons c'est égal au nombre de masse. Et il faut savoir que ces deux termes sont égaux au nombre de particules qui se trouvent dans le noyau. يعني هي اشياء نفهمها اكثر من انه بدي احفظها بس ما انه تاريخ اساسي لا شيء. يعني ابدا ولا مره كان الشيء انه انا بدي بس احفظ. Il faut bien comprendre. خلصت. Ça va? J'ai fini. D'accord. Oui. يلا la dernière idée. خلص.
la dernière idée avant de faire des applications, ce qu'on appelle symbole atomique ou représentation chimique. Faites attention, monsieur. Il y a le symbole de l'atome, ce qu'on appelle symbole seulement, et il y a symbole atomique ou symbole nucléaire ou représentation chimique. لما يقول لي donner la représentation chimique d'un atome يعني استاذ انا لازم اعطي X A Z. هيا. La composition d'un atome est montrée par son symbole atomique يلي هي عندها X A Z. Il faut définir chaque terme maintenant. Le X, c'est le symbole chimique de l'élément. هو l'élément. مش نحن on a étudié par exemple le carbone, le symbole le C. Oui. Alors ici, c'est le symbole de l'atome. Le A, ici, on écrit le A au coin supérieur à gauche. Regardez, c'est en haut, hein? Donc Oui. A, c'est le nombre de masse. إذا شو هي ال A? grammes. Le nombre de masse. Le Z, Nombre de grammes. non, Nombre de protons. c'est le numéro atomique. فإذا لما يقول لي représentation chimique, c'est le numéro Atomique. atomique. لما يقلنا يا أستاذ représentation chimique يعني بدي أكتب الأتوم sous forme X, A, Z. يعني il faut qu'on sait le symbole de l'atome, le nombre de masse et le numéro atomique. Ça va? Oui, monsieur. Qui a une question? Non, monsieur. Alors, regardez l'exemple en bas. Mg2412. C'est le magnésium. L'élément magnésium a un symbole Mg. Le nombre de masse A, c'est 24. هيدي ال A. وزاد تحت. وعندنا هون Z, c'est égal à 12. مفهوم؟ Oui. هيدي monsieur, moi, j'ai pas c'est clair. Quoi? J'ai pas compris, moi. مين؟ Youssef. يوسف حبيبي toujours il faut بيقول لي سؤال écrire la représentation chimique de l'élément magnésium. شو المقصود بالسمبول اتوميك او الريبريزنتاسيون شيميك؟ يعني لازم اعطيه انا عبر عن هيدا الاليمون sous forme de X A Z. هيدي اسمها ريبريزنتاسيون شيميك للاتوم. شو يعني الاكس؟ الاكس هو السمبول مثل المغنيسيوم هو ام جي. حطينا اكزامبل هون سي ام جي. طيب بس هو ما عم بيقول لي اعطيني لو سمبول دو مغنيسيوم، قال لي بده الريبريزنتاسيون شيميك. Il faut savoir que la représentation chimique c'est X A Z. Le A en haut et le Z en bas. Et c'est على الجهة البارتي à gauche. Donc, c'est MG. Beaucoup de données, ou bien on a calculé, on va voir dans des applications, le nombre de masse A et le Z. فإذا كلمة représentation chimique بتعني يا يوسف إنه هي X A Z. بنحط الA بقيمتها والZ بقيمتها. Pardon. Comme ça, on peut écrire la représentation chimique d'un élément. Oui, اكتبوها استاذ لهيدي الباج رابيدمون بعد معنا 1 minute يلا بسرعه شوي. استاذ هاي كتبت انت نومبر دو ماس وي فلاش نكتبون؟ اكيد اكتبوهم حدهم الاستاذ بس لنفهم شو يعني A وشو يعني Z pour ne pas oublier. Oui.
Yalla, dépêchez-vous. La prochaine fois, on va faire des applications directes sur ce qu'on a étudié jusqu'à maintenant. يا أستاذ حتى تسامحلها إنه حتى تسمع لنا كأنه هلا اكيد استاذ، احنا لازم كي تعطيكم تاني 10 اليمون بس حناخذهم المره الجايه. يلا اكيد بس رابيدمون. من العصر أو الظهر بس تخلص الحصص اللي بنقلن هول كله. اوكي صافا استاذ. استاذ باي لحظه يعني ممكن أنا يقطع الميتينج. اوكي يعطيكم العافيه استاذ. نلتقى ان شاء الله الاسبوع الجاي بحصه ميتينج أي حصة يا جديد. أستاذ؟ نهار الجمعه حنزلكم انا هيدا الملف على اداره الملفات التعليميه. اوكي شكرا يا أستاذ. يلا دبشوا بس يقطع خلص بكون قطع، بتلاقوهم استاذ على الملفات التعليميه. استاذ اول سلايد وتاني سلايد بدي اكتبهم. وي استاذ، فيكي تسالي رفقاتك كمان وفيك